Jedného dňa sa v Teletaby kraji objavilo čosi z veľkej diaľky. Bol to koberec. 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 Lála sa postavila na koberec. Lála ide na koberec. Lála je na koberci. Lála odišla preč z koberca. Lála ide preč z koberca. Lála je preč z koberca. Lála sa znovu postavila na koberec. Lála ide znovu na koberec. Lála je na koberci. Lála znovu odišla preč z koberca. Lála ide znovu preč z koberca. Na koberec? Na koberec. Preč z koberca. Preč z koberca. Na koberec? Na koberec. Preč z koberca. Preč z koberca. Na koberec. Na koberec. Preč z koberca. Preč z koberca. Na koberec. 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 Preč z koberca. Aj.
Na koberec. Preč z koberca. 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 Na koberec. Ajoj! Ajoj, Pou! Ajoj, Lála! Pozri! Čo je to? Koberec. Prosím? Koberec. Koberec? Áno. Koberec. Koberec. Pou sa postavila na stred koberca. Pou ide na stred koberca. Pou bude v strede. Pou je v strede. Pou je v strede. Pou sa postavila na kraj koberca. Pou ide na kraj. Pou ide na kraj. Pou je na kraji. Pou sa znovu postavila na stred koberca. Znovu do stredu. Znovu do stredu. A Pou sa znovu postavila na kraj koberca. Znovu na kraj. Na kraj. Na kraj. Na kraj. Do stredu. Do stredu. Do stredu. Hop. Do stredu. Na kraj. Na kraj. Na kraj. Do stredu. Do stredu. Do stredu. Na kraj. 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 Do stredu. Poďme Na kraj. preč. Do stredu. Na kraj. preč. Do stredu. Na kraj. Poďme Do preč. stredu. Poďme. Na kraj. Do stredu. Poďme Na preč. kraj. Poďme Do stredu. preč. Na kraj. Poďme Do preč. stredu. Poďme preč. Na kraj. Preč. Do stredu. Na kraj. Do stredu. Na kraj. Do stredu. Na kraj. A potom koberec zmizol. Je preč. Je preč. Je preč. Je preč. Je preč. Je preč. Je preč.
aby sme ju radi jeden druhého. Tuky, tuky. Tuky, tuky.